אנגעפאנגען א נייע וואך פרשת לך לך, איז קודם כל דארף יעדער בחור וויסן, א וואך וואס מ'איז מעביר סדרה האט מען יענע וואך הצלחה, און די בעסטע זאך איז אז מ'לאזט עס נישט איבער אויף פרייטאג, מ'הייבט שוין אן זונטאג היינט שמעון, הייבט מען שוין אן ערשט. הייבט מען שוין אן אביסל מעביר סדרה זיין, אז מ'איז יעדן טאג אביסל מעביר סדרה, מ'לערנט אביסל חומש האט מען א הצלחה'דיגע וואך. נאכדעם דארף מען גוט וויסן בחורים וואס די וואס איז די זאך פון די ישיבה, וואס וואס האט מען געעפנט די ישיבה, ברוך השם ס'איז א מורא'דיגע זאך אז די ישיבה שטייט שוין ניין יאר, ס'איז ניין יאר וואס מ'גייט אריין, די עיקר פון די ישיבה, די עיקר לימוד פון די ישיבה איז אז יעדער בחור זאל לערנען פאר זיך, ס'טייטש. איך לערן נישט ווייל איך האב א משגיח וואס שטייט מיר אויפן קאפ, און איך לערן נישט ווייל איך ווייס יעדער איינער מיט זיינע חשבונות, פשוט ווייל איך ווייס אז תורה דאס איז די לעבן, נפתלי, יא? בפרט משניות, מוהרא"ש האט אייביג פארציילט די מדרש, שטייט אין מדרש, מדרש תלפיות, די חידא ברענגט עס אראפ, ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, און מען הייבט אים אן צו אפירנעמען אויף אלע זיינע מעשים וואס ער האט געטון, א מענטש זינדיגט, באשאפט ער מיט דעם קליפות, באשאפט ער מיט דעם שווארצע שלעכטע מלאכים וואס זיי קומען אויבן און זיי ווילן נעמען דעם מענטש און זיך נוקם זיין דעם מענטש, ווען א מענטש קומט ארויף אויבן אין הימל, קומען צו גיין שווארצע מלאכים און זיי ווילן צורייסן דעם מענטש. און דער מענטש הייבט אן שרייען אלע נעמען, אברהם, יצחק, יעקב, ער שרייט נעמען, ער וויל, ראטעוועט, ראטעוועט! קיינער מאכט זיך נישט וויסנדיג. ער שרייט ראובן, שמעון, לוי, ער שרייט, ער בעט, איין נשמה מאכט זיך וויסנדיג, אשר. ווי שטייט אין מדרש? אשר בן יעקב, ער פרעגט די נשמה צו ער האט געזאגט משניות, געלערנט משניות. אויב די נשמה ענטפערט יא, איך האב געזאגט משניות יעדן טאג, איך האב געלערנט משניות, קומט אשר בן יעקב און ער נעמט די נשמה און ער טראגט אריין די נשמה אין גן עדן. אלע מלאכי חבלה שרייען, נע, אנטשולדיגט, דאס איז דאך אונזערס. ער כאפט אים אן און ער טראגט אים אריין אין גן עדן, און שוין, יעדער קען אהיים גיין. נישט דא צו וועם צו רעדן, נישט דא קיין נישט דא קיין מלאכי חבלה, קענסט גארנישט טון. משניות האט א מורא'דיגע מורא'דיגע כח, מען זעט ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט, וואס וויל מען טון פארן נשמה? פארוואס משניות? פארוואס נישט אביסל לומדות? שוין, זעט מען אז משניות דאס וואשט אויס א מענטש'ס נשמה, אז א מענטש האט שכל, איך דארף נישט ווארטן צו אוועקצוגיין פון די וועלט, און איך וועל נאך האבן א זכי' איבערצולאזן קינדער, און נאך האבן א זכות צו קענען האבן קינדער וואס זאלן לערנען משניות פון מיר, איך לערן יעדן טאג אביסל משניות, מוהרא"ש פלעגט זאגן משניות דאס איז אזוי ווי סטיעל וואל פאר די נשמה, א מענטש האט א שלעכטע טאפ, א שמוציגע טאפ, וויאזוי קען מען עס אפוואשן? נעמט מען אביסל סטיל וואל און מען רייבט עס אפ און ס'ווערט ניי, ס'ווערט א פרישע טאפ. וואס קען א בחור טון? וואס קען א מענטש טון? ער האט זיך פארשמירט די נשמה. וואס זאל איך טון? איך היט נישט מיינע אויגן. וואס זאל איך טון? איך בין אזוי משוגע. דא מענטשן, מוהרא"ש פלעגט זאגן גייט אויף די פסוק והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה, פשוט איז אזוי משוגע, ער מוז קוקן אויף יעדע פרוי. ער מוז קוקן אויף יעדן מיידל. קוקט און קוקט נאך און נאך א פרוי און נאך א פרוי. האסט גארנישט פון איר. האסט גארנישט פון דעם, ווערסט דאך נאר קראנק! אזוי שטייט ער און קלאצט אויפן גאס. ווער רעדט נאך א מענטש האט א פאון אדער א קאמפיוטער אדער א אייפאד, אייפעד, נישט קיין חילוק וואס, און ער קען קוקן שמוציגע מאוויס. וואס איז די עצה? וויאזוי קען א מענטש זיך אפוואשן? א מענטש די נשמה ווערט אינגאנצן פארפלעקט, פארשמוציגט, אנגעבראכן. אזוי ווי דו פארסט אין א ווייטע וועג, ביסט נאושעס, ברעכסט דיך אן, פארשטייסט אז דו מוזט דיך טוישן קליידער. דא די נשמה איז אנגעבראכן, אנגעשמירט פון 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 עבירות, וואס קען וואס קען מען טון אפצואוואשן אביסל די נשמה, פרויען? משניות, האט א מורא'דיגן כח, ווייל א בחור האט שכל, א אינגערמאן האט שכל, און בחורים הייבט מען האלט יעצט אנפאנג זמן, איך ווייס איין זאך, איך גיי יעדן טאג לערנען תורה, וויפיל איך קען, א פרק משניות משה קען איך, איין פרק, איך קען אביסל מער, לאמיר זאגן צוויי פרקים משניות, איינער קען מער. וויפיל א מענטש קען, אבער יעדן טאג גיי איך לערנען משניות. דער רבי זאגט אין די ערשטע תורה ליקוטי מוהר"ן, אז די יצר הרע, ער קומט און ער מאכט משוגע א מענטש. ווייל ווען א מענטש האט, ווען א מענטש איז בישוב הדעת, טוט ער נישט קיין עבירות. ווען פאלט אראפ א מענטש אין עבירות? ווען ער גייט אריין אין א קטנות, די יצר הרע מאכט אים משוגע. א משוגענער פארשטייט נישט קיין שפראך, קענסט נישט רעדן צו א משוגענער שיין. וואס איז די עצה פאר משוגענער לעזער? מכות! יא? א משוגענער, נישט דא מיט דעם מעג איך מסביר זיין, היינטיגע וועלט איז א נייע וועלט, ס'איז מען רעדט מען טאר נישט שלאגן, מען טאר נישט, מ'רעדט ווי א ווי עפעס א מאדערן אידל שטייט ער שלאגט כפרות, ער האלט די כפרה און ער רעדט צו די כפרה און ער רעדט און ער רעדט, איינער פרעגט אים וואס זאגסטו דא? זאגט ער היינט האלט מען שוין נישט פון שלאגן, סאו ער וויל נישט שלאגן כפרות, ער גייט ער גייט ער גייט פרובירן מיט שיינעם און ער רעדט און ער א נייע וועלט, אבער א משוגענער קען מען נישט רעדן. א משוגענער ווייזט אים דעם שטעקן, הופ, ער לויפט ארויס! קומט אריין א משוגענער אין א פלאץ, מוזט אים מסביר זיין דו ווייסט דו דרייסט איבער דא, זעסט דעם שטעקן? ער לויפט ארויס, דער רבי, דער יצר הרע מאכט אונז אלע משוגע, סאו וואס איז די עצה? די עצה איז לערנען תורה, תורה זעט אויס ווי א שטעקן, ווייל ס'שטייט אין די גמרא אז די לוחות איז געווען לאנג ו', ס'איז געווען די. די לענג איז געווען פון די לוחות ו' טפחים און די ברייט איז געווען ו'. א ו' איז אזוי ווי א שטעקן, יא א ליין. זאגט מוהרא"ש דאס גייט ארויף אויף משניות, ו' איז ששה סדרי משנה, די זעקס סדרים משניות, דאס איז די שטעקן וואס דער מענטש דארף זיך אנשמייסן יעדן טאג, אנשמייסן די יצר הרע זאל אים נישט משוגע מאכן, ער זאל נישט אינגאנצן צודרייט ווערן. ווייל א מענטש רחמנא לצלן ער קוקט ער קוקט שמוץ, ער קוקט נאך און ער קוקט און ער קוקט. בחורים ווילט וויסן איין זאך, אויב ווילט עטס האבן א גוטע לעבן, כ'רעד נישט דא פון יענע וועלט, פון די וועלט, אויב ווילסטו ווילסט חתונה האבן שמעון, ווילסט האבן שלום בית, ווילסט האבן א גוטע לעבן, קוק נישט קיין מאוויס, ס'ברענט אויס די קאפ, מען קען נישט נאכדעם האבן קיין לעבן, ס'ברענט אויס די שכל, עד כדי כך, ברוך השם די אייבערשטער האט מיר געהאלפן, אז כ'ווייס נישט וואס דאס איז, אבער בחורים זאגן מיר, אינגעלייט זאגן מיר, אז ס'איז דא שמוציגע מאוויס וואס קומט ארויף פארדעם א מעסעדזש. זאלסט וויסן, דו גייסט דאס קוקן צו קענען רואינען דיין מערידזש. אזוי האט מיר איינער געזאגט, ס'איז דא, יא, אזוי ווי דער ראש ישיבה זאגט, ס'קומט ארויף, דו גייסט קוקן די די שמוץ, ס'קען דיך שאטן פאר דיין לעבן. און מיט דעם אלעם, די גמרא זאגט אז א רשע אפילו על פתחו של גיהנום אינו חוזר. דו זעסט די גיהנום, ער שרייבט דיך פאראויס אז דאס איז נישט גוט צו קוקן. לאמיך, איך וועל זיך שוין עצה געבן, איך וועל עס קוקן, און איך וועל שוין, איך ווייס, איך ווייס ווי איין און ווי אויס, טראכט א מענטש. און א מענטש נאכדעם ווערט אזוי אויסגעברענט די מח, ער קען נישט קיין שידוך טון, מען טראגט אן שידוכים פאר בחורים, ער וויל נישט קיין חתן ווערן, פארוואס? ער וועהלט זיך, ער דארף אזאנס, ער דארף אזאנס, ער דארף אזאנס, מען קען מיינען ווער ביסטו? ווער ביסטו? וויאזוי זעסטו אויס? וויאזוי זעסטו אויס? קוק דיך אין שפיגל, וויאזוי, דו ווייסט וויאזוי דו זעסט אויס? דו ווייסט וויאזוי דו זעסט אויס? א יעדער, די פראבלעם איז א יעדער מענטש, אדם קרוב לעצמו, א מענטש קוקט זיך אין שפיגל, דער מאנקי ווען ער קוקט אין שפיגל, יא, דער שווארצער, מען זעט אויס פונקט ווי א גרילע, פונקט ווי א מאנקי, אבער ווען ער קוקט אין שפיגל, ער מאכט זיך, ער מיינט אז ער אין זיין קאפ, אין זיינע אויגן, האט ער זיך ליב. מיינט ער אז ער איז שיין. מען קען נישט זאגן פאר א בחור, דו ווייסט, גיי צום שפיגל און קוק וועסטו זען אז קיינער גייט דיך נישט נעמען. קיינער גייט דיך נישט נעמען. יעדער האלט פון זיך, אבער דאס וויסן דער צווייטער גייט דיך נישט נעמען. אז מען טראגט אן א שידוך, ס'איז א געזונטע מיידל, ס'איז א וואוילע מיידל, וואס זוכסטו, ביסט א אויבער חכם, ניין, ער דארף עפעס וואס איז נאכנישט באשאפן געווארן, ער דארף איך ווייס וואס, א זאך וואס איז נישט דא, און ער מיינט כאילו דאס איז אלעס, די גאנצע לעבן, בחורים מיינען אז די גאנצע לעבן איז א א שיינע פנים, א בחור ווערט משוגע פאר א שיינע פנים, יא, דארף א שיינע פנים, דו קענסט נישט וויסן וואס איז די ביטערע לעבן דו קענסט האבן רחמנא לצלן, מען קען נישט דערקענען א ערליך איד פון אינדרויסן, אזוי זאגט דער רבי, מען קען נישט דערקענען א ערליך איד פון אינדרויסן, קענסט דיך אנטון א זילבערנע בעקיטשע, קענסט דיך אנטון א ברייטע ביבער הוט, און מען קען מיינען דאס זענען עפעס עפעס א היינט דא פריער דא ארויפגעקומען עפעס א משוגענער א משוגענער האסט געזען? ווער געווען אין בית מדרש? ביסט געווען דא פריער ווען איינער איז ארויף געקומען? דו ווייסט אז מענטשן האלטן א ל"ו צדיק? וועל מענטשן. איך האב אים גלייך ארויסגעטראגן פון דא. כ'קען נישט, ווייל א משוגענער איז זייער דעינדזשער. דארף זייער אכטונג געבן, מ'טאר נישט רעדן מיט קיין משוגעים, מ'טאר נישט שטיין לעבן משוגעים. און בעל שם הקדוש האט געזאגט אז פון זייערע, אויף זייערע קליידער איז דא צענדליגע טויזנטער קליפות און משחיתים, מ'טאר נישט שטיין לעבן זיי, מ'טאר נישט, מ'טאר נישט האבן קיין מגע ומשא, ארויס פון בית מדרש. איינציגסטע מענטש וואס מ'דארף ארויסטראגן, א משוגענער מוז זיך ארויסטראגן, ווייל יעדער קען דא אריינקומען. יעדער קען אריינקומען שיעור. ווער ס'וויל תשובה טון, א בחור האט רחמנא לצלן, האסט מחלל שבת געווען? האסט גערייכערט שבת? אקעי, דו ווילסט תשובה טון? קום, קום דא, וועסטו הערן שיינע דרשות, וועסטו זען אז דער אייבערשטער האט דיך אויך ליב, און דו קענסט תשובה טון. קום! האסט נישט געלייגט קיין תפילין פאר א שטיק צייט? אקעי, קום! ווילסט קומען לייגן תפילין? קום דא! דריי דיך דא, וועסטו זען דער אייבערשטער וועט דיך העלפן, וועסט ווערן אן ערליכע איד. אבער א משוגענער דארף מען זייער אכטונג געבן, מ'טאר נישט שטיין לעבן א משוגענער. אבער ביי מענטשן מיינט דאס א ל"ו צדיק. מ'גייט צו צושלאכעטע פיאות, א אלטע צוקראכטע הוט, און מוהרא"ש האט אמאל געזאגט פאר די בחורים אין ישיבה, האסט געהערט פון דיין טאטע, פון עזרא? מיט א ממש א אינטערעסאנטע מעשה, אינמיטן די אוונט א שמועס פאר די בחורים, אז דא מענטשן וואס זיי מיינען אז א איינער מיט א צוקראכטע הוט, איינער וואס שטינקט און צוריסן ער איז א אליהו הנביא, איך זאג אז דאס איז נישט קיין צדיק, דאס איז נישט קיין אליהו הנביא, און אויב אליהו הנביא וויל קומען צו מיר זאל ער קומען שיין אנגעטון. א שאד זיך ארויסטראגן אליהו הנביא, פיין. אויב אליהו הנביא וויל קומען צו מיר, זאל ער קומען שיין אנגעטון. אזוי ווי מוהרא"ש ענדיגט דעם שמועס, עפנט זיך אויף די טיר פון בית מדרש, און ס'וואקט אריין אזא, אזא נעבעך אזא האומלעס מענטש, און מוהרא"ש איז געווען זייער שארף, נישט געלאזט קיין איין סעקונדע זיין אין בילדינג. ארויסגעטראגן, ארויסגעווארפן, איינער קומען פרעגן, אפשר דאך איז ער א צדיק, א באהאלטענע צדיק, אליהו הנביא, אויב אליהו הנביא האט מיר עפעס וואס צו זאגן, זאל ער קומען שיין אנגעטון, אויב ער שטינקט אדער ער גייט צוריסן, קען איך אים נישט דא ארייננעמען. מענטשן מיינען דאס איז עפעס א, איינער גייט אינגאנצן אפגעריסן, אפגעשליסן, דאס איז עפעס א חשוב'ע זאך, נע, רחמנא ליצלן, דאס זענען זייער זייער מענטשן וואס זענען זייער זייער מסוכן, דעינדזשער מענטשן. על כל פנים דער הייליגער רבי זאגט ווען א מענטש פילט ביי זיך אז ער ווערט אינגאנצן משוגע, איז דא איין עצה, נעם משניות און שלאג דיך אן מיט משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, משניות קען נעמען א מענטש'ס מח און צוריק שטעלן אין פלאץ, משנה איז די אותיות משנה, עס טוישט א מענטש, וואס איך האב דא געזען במשך די ניין יאר ישיבה, בחורים, אינגעלייט זענען געקומען, דא געווען מענטשן וואס זענען געווען נעבעך אזוי געפאלן, די מח האט נישט געהאט קיין מח מער פון עבירות, אבער זיי האבן גענומען די רעבעס זאך מיט א ערנסטקייט, נישט סתם די רעבעס זאך, די רעבעס זאך, גענומען מיט א ערנסטקייט, אפגעמאכט איך גיי זאגן יעדן טאג משניות, און זיי האבן צוריק באקומען א מח, זענען וואוילע מענטשן, וואוילע אינגעלייט, אויפגעשטעלט שיינע משפחות, יעדער קען תשובה טון, יעדער קען צוריק קומען, בפרט אז מען לערנט תורה, תורה האט א מורא'דיגע כח אין זיך, ס'היילט אויס א מענטש. און דעם מוצ"ש האט אנגעפאנגען א נייע זמן אין ישיבה, וועסט אריינקומען אין ישיבה יעדן טאג, ווען איך קום אין ישיבה, כ'בין היינט אויפגעשטאנען שפעט, היינט בין איך אויפגעשטאנען פרי, אבער איך בין געקומען, לאמיך גיין לערנען. לאמיר גיין לערנען. יעצט האמיר דא לאנטש דריי אזייגער, פיין פאר די בחורים וואס האבן שוין געלערנט ביז דריי. ביסט אנגעקומען שפעט, וויל איך גיי זיך לערנען, לאמיך יעצט לערנען. דארף איך יעצט נישט גיין לאנטש, לאנטש אז איך האב געלערנט א שוין א גאנצן טאג לאמיך גיין אביסל אפרוען. ביסט אנגעקומען יעצט, נעם א משניות, זאג א פרק משניות, נעם א חומש, זאג פרקים, זאג פסוקים חומש, נעם א תהלים, זאג קאפיטלעך תהלים. מוהרא"ש האט געבעטן אז יעדער בחור אין ישיבה זאל זאגן יעדן טאג דעם יום תהלים. א מענטש דארף דאך אזוי סאך רחמי שמים, אזוי סאך ישועות, נעם א תהלים, זאג, זאג קאפיטלעך תהלים, מ'דארף נישט קיין קאפ פאר דעם, מ'דארף נישט קיין געפיל פאר דעם, מ'דארף נישט קיין חברותא פאר דעם, מ'דארף נישט קיין מוט פאר דעם, נעם א תהלים, זאג יעדן טאג אביסל קאפיטלעך תהלים, דער רבי האט געזאגט, אויבן אין הימל נשמות וויינען זענען נאקעט, אויבן אין הימל נשמות וויינען זענען נאקעט, און מ'ברענגט זיי קליידער. זיי זאגן ניין, זיי דארפן נישט, זיי דארפן נישט די קליידער, זיי דארפן מצוות. אויבן אין הימל איז דא נשמות וואס שרייען זעמיר דארשטעריג, וואס דארפסטו? פאנטש? וואס דארפסטו? קאפוטשינא? קאפי? א סלאש? א רעזל? א האט טשאקלעד? ניין, אויבן אין הימל קען מען דאס נישט טרינקען. ניין, א קאוק! יא, אויבן אין הימל קען מען עס נישט טרינקען. אונז דארף מיר תהלים! ניין, אויבן אין הימל געט מען נישט קיין תהלים. האסט דיך חוזק געמאכט פון א תהלים זאגער. ביסט דאך געווען א העכערע סארט מענטש. ביי דיר תהלים איז נישט געווען א העכערע סארט מענטש געווען. אויבן אין הימל איז דא נשמות דא די וואס זיי שרייען זעמיר הונגעריג. און וואס דארפסטו? וואס דארפסטו? דייעט פוד? וואס דארפסטו? גייסט אויף דייעט? וואס דארפסטו? וואס דארפסטו? נו, א גוטע פלייש, א גוטע סטעיק. אויבן אין הימל איז נישטא קיין סטעיק. א נשמה האט נישט קיין סטעיק, איך דארף משניות! ניין, דא אויבן געט מען נישט קיין משניות, האסט דיך חוזק געמאכט פון משניות, זא, זאגסט משניות, זאגסט משניות, ברסלב, זאגסט משניות, ברסלב פארכאפט. האט דער רבי אויסגעפירט די שמועס, וואויל איז די מענטש וואס עסט יעדן טאג אפאר פרקים משניות, און ער טרינקט אפאר קאפיטלעך תהלים און ער טוט זיך אן מיט מצוות. איז וואויל איז אונז בחורים אז אונז האמיר א פלאץ וואס די ישיבה איז געשטעלט אויף דעם שיחה פון רעבן, וואויל איז א בחור וואס עסט אפאר פרקים משניות און טרינקט אפאר קאפיטלעך תהלים, דאס קען מען טון! האסט אנגעפאנגען ארבעטן, האסט געטראפן א שטיקל ארבעט, פיין! בטל נישט קיין צייט, אבער יעצט וואס טוסטו יעצט ווען דו ארבעטסט נישט? האסט א שעה ליידיג, האסט צוויי שעה ליידיג, כאפ אריין, לויף אריין אין שול, לאמיך דאווענען מנחה, יעצט ווינטער, מען קען שוין נישט דאווענען קיין מנחה, ווער עס נאך נישט דאווענט קיין מנחה, שוין, נישט קען מען נאך יעצט דאווענען מנחה, עס איז נאך אפאר מינוט, מען דאווענט שוין מעריב, מען האט גערוקט די זייגער, מען האט גערוקט די זייגער, יעצט איז שוין די זמן, יא, יעצט זעקס אזייגער איז שוין די זמן מעריב. א מענטש געט זיך א כאפ אינמיטן ארבעט, אוי וויי, איך האב נאכנישט געדאווענט קיין מנחה, גיב דיך א שטעל דאווען מנחה, גיב דיך א שטעל דאווען מנחה, דאס מאכט א מורא'דיגע רעש אויבן אין הימל, אוי וואס וועט זיין מיט מעריב, לאמיר געבן א, לאמיר גיין דאווענען מעריב, ס'איז מורא'דיג חשוב אויבן אין הימל ווען א מענטש קומט אריין אין בית מדרש און ער דאווענט, און א מענטש נעמט א משניות, א מענטש נעמט א תהלים, דאס בלייבט פון א מענטש, די אייבערשטער זאל העלפן בחורים אז מען זאל זען אריינצוכאפן פרקים משניות, וואס איז די פלאן דאס מאל? נו? פרעג א בחור, וואס איז דיין פלאן דאס מאל? וואס איז דיין פלאן? צוואנציג וואכן ביז פורים, ביז מ'גייט רעדן פון די מאגן, ביז מ'גייט רעדן פון די פון די סנעפס און פון די פון די אלע פייער קרעקערס, וואס גיי איך יעצט טון די צוואנציג וואכן? אפשר אביסל פריער, פופצן וואכן. וואס גייסטו טון די פופצן וואכן היי? איך וויל ענדיגן משניות, איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, יעדער איינער לפי כוחו, וויפיל כח דו האסט. איך וויל ענדיגן שס, איך הייב אן שס, יעדער בחור זאל האבן א חשק, איך וויל ענדיגן שס. צוגעזאגט פאר מיינע קינדער זאלן ענדיגן שס פאר די בר מצוה, איך זאל נעמען אויף ארץ ישראל, נו, קינדער, צוויי קליינע קינדער האבן געענדיגט שס, איך בין דאך שוין א בחור, איך האב שוין א בארד, נו, דארף איך ענדיגן שס, איך בין שוין א אינגערמאן, איך ענדיג איין מאל מיין לעבן שס. וואס איז די פלאן תלוי די זמן, נו? זייער גוט א בחור טרעפט זיך א דזשאב, יא, ס'איז זייער וויכטיג, מוהרא"ש האט מיר געזאגט, זע די בחורים זאלן ארבעטן, זאלן קומען צו א שיעור, דאס איז די ישיבה, א בחור קען גיין ארבעטן, און ער לערנט אין ישיבה, ער קומט צו א שיעור, ער עפנט א משניות יעדן טאג, ער עפנט א חומש יעדן טאג, מען קען זיין דא אין ישיבה, מען איז נישט אין ישיבה, מען קען זיין אינדרויסן פון ישיבה, מען איז אין ישיבה, יעדן טאג עפן איך א משניות, יעדן טאג עפן איך א חומש, יעדן טאג עפן איך א גמרא. ס'וואשט אויס א מענטש, אפילו נעבעך א מענטש איז אראפגעפאלן, א מענטש איז נעבעך אזוי אזוי צובראכן, אז ער כאפט זיך אן אין די הייליגע תורה, די תורה ראטעוועט א מענטש, דאס קען מען זיך נישט פארשטעלן וואס תורה איז. נאר פארוואס לערנט א בחור נישט קיין תורה? ווייל די יצר הרע זאגט אים, נע, נע, ס'גייט פאר די סטרא אחרא, נע, ס'איז גארנישט, וואס וועט זיין א פרק משניות? טוסט גארנישט אויף מיט דעם. דארף מען האבן עזות דקדושה, דו וועסט מיר נישט זאגן אז איך טו גארנישט אויף מיט א פרק משניות, איך וועל זאגן נאך א פרק משניות, דו זאלסט מיר נישט זאגן אז איך בין שוין פארפאלן, איך וועל זאגן נאך א דף גמרא. אויבן אין הימל א מורא'דיגע מורא'דיגע שמחה ווען מען זעט ווי א בחור וואס ער גייט אויפן דורך שוועריקייטן, היינט צופרי איך וואק אויף די אויף די גאס און איך זע די מערעטאן נאך פאר מען האט אנגעפאנגען לויפן, קודם פארן די אלע מענטשן וואס האבן נעבעך נישט קיין פיס, זייער שרעקעדיג. האבן נישט קיין פיס און זיי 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 פארן מיט די הענט, האסט געזען? פאר די לויפערס לויפן. יעדע יעדע יאר, האסט עס אמאל געזען? דו שטייסט אויף צו שפעט. פאר די לויפערס הייבן אן לויפן קודם פארן מענטשן אן פיס, ממש דאס קען מען נישט זען. און ווי האבן זיי כח צו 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 פארן אזוי אזוי מיילן מיילן? האסטו געזען וואס מען טוט? מען געבט זיי התחזקות, מען פייפט, מען פאטשט. יעדע פאר קארנער שטייען א גאנצע מחנה גוים מיט מוזיק, יא, גיי ווייטער, גיי ווייטער, יא, דו קענסט, דו קענסט, און מען פאטשט פאר זיי, און מען שרייט, און מען שאלט, דאס געבט זיי כח ווייטער צו גיין, איך טראכט צו מיר, מען דארף פאר יעדן בחור וואלט מען געדארפט אראפשטעלן אזוי סאך מענטשן זאלן זאלן אים געבן חיזוק צו קענען גיין ווייטער, פארוואס זאל איך לערנען? פארוואס זאל איך דאווענען? מען זאגט אים אז מען לערנט סייווי גארנישט, מען דאווענט סייווי גארנישט. קיינער דאווענט דאך נישט. אלץ אזוי צובראכן, צובראכן, וואס איז? ער דאווענט שוין, הייסט עס דען געדאווענט? אמאל זאגט איינער א חסידיש ווארט, דו ווייסט, מען פרעגט איינעם צו ער האט געדאווענט, א חסיד ענטפערט נישט כ'האב געדאווענט, ער זאגט כ'האב שוין געגעסן. קען מען דען זאגן מ'האט געדאווענט? שוין, צוברעכט ער זיך, איינער הערט עס אין די זייט, טראכט ער, ווי קען מען דען זאגן מ'האט געדאווענט? מ'דאווענט דאך נישט. מ'דאווענט דאך נישט. פרעג א בחור וואס לייגסטו נישט קיין תפילין? א פרומע בחור, איך רעד נישט איינער וואס וואס לייגט נישט קיין תפילין ווייל ער ווייל ער איז צובראכן, איך ווייס מען דארף נישט האבן, א פרומע בחור וואס לייגט נישט קיין תפילין, קען מען דען יוצא זיין תפילין? תפילין דאס איז עפעס אזא מין בחינה, ער הייבט אן זאגן זאכן, טו אן תפילין, קום אין שול און טו אן תפילין, נו, זיי נישט קיין אויבער חכם, טו אן תפילין. ניין, ס'איז דאך ס'איז ענינים, און מען דארף גיין הכנות, און מען דארף גיין זיך אנגרייטן, ער דרייט זיך א גאנצן טאג, שוין, פאר די שקיעה לויפט ער לייגט אן תפילין, וואס פאר די שקיעה לייגט מען תפילין? האסט אמאל געזען די שילן פאר די שקיעה מענטשן לויפן לייגן רבינו תם תפילין? ממש די פליטות, ממש מענטשן אן קיין, האסט געלייגט צו פרי רש"י, טו אן גלייך רבינו תם און שוין. ניין, מען זעט אין אלע שילן דרייען זיך ארום אינגעלייט מיט רבינו תם פארן זמן. שטופט עס אפ א גאנצע טאג, ווייל צופרי קען מען דאך נישט לייגן, מען איז נישט ראוי פאר דעם, שוין, א גאנצע טאג שוין אפגערעדט, א גאנצע טאג לשון הרע, יעצט קען מען שוין אנטון תפילין. א מענטש גייט ארום מיט חכמות, מיט נארישקייטן, און דאס ווארפט אראפ א מענטש. דער רבי האט געזאגט פאר אמאל פאר פאר איינעם, דיין טאטנ'ס חומרות, עפעס א שוחט האט נאר געזוכט חומרות, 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 האט אים דער רבי געזאגט, דיינע חומרות ווארפן דיך אראפ אין שאול תחתית, דיינע חכמות ווארפן דיך אראפ אין שאול תחתית. דאס ווארפט אוועק א מענטש פונעם אייבערשטן. ווען א מענטש גלייבט אין די אייבערשטער, די אייבערשטער הערט אויס מיין פרק משניות, די אייבערשטער הערט אויס מיין קאפיטל תהלים, די אייבערשטער הערט אויס מיין דף גמרא, אפילו קיינער דארף מיך נישט ארי, אבער די אייבערשטער דארף מיך, אפילו ס'זעט אויס ווי קיינער, איך בין שוין שוין שוין, איך בין שוין אזוי, די אייבערשטער הערט אויס יעדן מאל איך קום אין בית מדרש, די אייבערשטער הערט אויס מיין ווארט וואס איך רעד צו אים, די אייבערשטער הערט אויס יעדע ווארט וואס מען רעדט צו אים, ווען א מענטש זאל וויסן וואס הייסט תפילה, תפילה, שפאציר זיך אויפן גאס, זאג רבונו יעצט בפרט יעצט איז זייער גוטע וועטערס, ווייסט וואס איך מיין? ווען ס'איז גאר קאלט קען מען שוין נישט גיין אין גאס, ווען ס'איז גאר הייס, דאך עקלדיג די גאס, ס'איז הייס, ס'איז שמוציג, ס'איז אויסגעלאסן סיי ברוחניות בגשמיות, יעצט איז די בעסטע צייט צו שפאצירן, שפאצירן מיטן אייבערשטן, שפאצירן מיטן אייבערשטן, כאפ א שפאציר. דער ברסלב'ער חסיד האט קיינמאל נישט געזוכט צו וואקן מיט נאך איינעם אויפן גאס. דו גייסט יעצט אראפ בעדפארד? ניין, ער דרייט זיך ארויס, פארוואס דארף איך גיין מיט דיר? ס'איז דאך א שאד יעצט, איך קען יעצט וואקן צוואנציג מינוט קען איך יעצט וואקן און רעדן צום אייבערשטן, וואס דארף איך גיין מיט דיר? איך קען דאך יעצט אביסל וואקן אליינס. נו, איך זאג עס פאר מיינע קינדער אויך, איך האב שבת מיט וואס האב איך געזאגט? נו, איך דארף קומען אין שיעור, מילא אויפן וועג אהיים שוין וואקן צוזאמען שוין. גייטס פאראויס, לאז גייטס נאך מיר, לאמיך אביסל. א מחיה, מען קען וואקן אליינס, ווי נישט ווי, וואקסט מיט איינעם, יענער קוקט, יענער קוקט יא, יענער קוקט נישט, לאז אפ, שוין, וואקסט זיך אליינס, טרעפסט דיך עפעס א וועג ווי ס'איז רואיג, שוין, רעד צו, רעד צום אייבערשטן, קיינער קוקט דיך נישט אריין אין דיין מויל צו דו רעדסט יא צו דו רעדסט נישט, פרוביר עס אויס, יעדע זאך בעט דעם אייבערשטן, יעדע זאך, אך מען וואקט, די מח איז אפן, ס'איז נישט, ביסט נישט אין א פארמאכטע צמצום, שוין, בעט דעם אייבערשטן דו זאלסט זיין ערליך, דו זאלסט האבן ריינע אויגן, און דו זאלסט זיין א ערליכע איד, איך וויל טרעפן א שידוך, הייליגער באשעפער איך וויל חתונה האבן, הייליגער באשעפער איך וויל חתונה האבן, זאג עס נאכאמאל און נאכאמאל, נישט א שידוך, ווייל א שידוך, יעצט איז געווארן דא איינער א חתן, זיין חתונה גייט זיין נאך שבועות, איך בין געווען שדכן דא פאר א בחור יעצט, לוי יצחק, זיין חתונה גייט זיין נאך שבועות, דא זיצן נאך בחורים וואס וועלן נאך חתונה האבן פאר אים, איך זאג עס אייביג, מען מאכט א לאנגע אינגעידזשמענט, מען ציט אויס די קישקעס, און מען וויל מנחם אבל זיין דעם חתן מיט די כלה, מאכט מען זיך פארטושן די מח, מיט מיט ווייסט וואס פארטושן מיינט? מען פארדרייט זיי, מען פארדרייט זיי מיט מתנות, אה! ער קריגט אזא מתנה, און ער קריגט אזא מתנה, גייט דורך נאך א חודש, יעצט קריגט ער אזא מתנה, און אזא מתנה, און מען איז ביזי מיט די מתנות, און מען פארדרייט זיי די קאפ, פארטושט, מען פארבלענדט זיי, וואס? ניין, מען פלעין, מען אזוי. אנשטאט זאלסט קוקן דא, איך פארדריי דיר די קאפ, קוק דא, נו, פארגעס פון דיין צרה, איך דארף נישט קיין מתנות, איך דארף נישט קיין אתרוג פושקע, איך דארף נישט קיין, וואס נאך געבט מען, נו? איך דארף נישט קיין מנורה, איך וועל זיך אלץ אליינס קויפן נאך די חתונה, איך וויל חתונה האבן, דאך א מורא'דיגע רשעות, ביסט דאך שוין א חתן געווארן, לאז אים חתונה האבן, לאז אים חתונה האבן. די חתן און כלה ווילן נישט קיין מתנות, זיי ווילן גארנישט, פרעג א בחור שטילערהייט, וואס ווילסטו? ווילסט א שיינע זאל? וואס ווילסטו? וואס ווילסטו? אפשר א יאסעלע גולם פון קול מבשר, אזא ממש א נאר, יא, ער וויל אזא בענד, און אזא זינגער, ווען איך קום אריין זאלסטו זאגן פא, און ווען די מוזיק מאכט פא זאלסטו געבן א שריי פא, ס'איז אלץ שטותים והבלים וואס גייט, לא כי חלום יעוף, וואס דארף איך די חתונה דארף איך? פרעג א בחור וואס ווילסטו? פרעג א בחור וואס ווילסטו? חתונה האבן. וואס ווילסט די חתונה נאכט? די מוזיק? ניין, איך וויל חתונה האבן, איך וויל א ווייב, איך וויל שוין האלטן נאך די חתונה, איך וויל אהיימגיין מיט מיין ווייב, איך וויל אנהייבן א לעבן. שוין, איך וויל האבן, איך וויל זיין א ערליכע איד. איך וויל זיין א ערליכע איד, איך וויל נישט זינדיגן. אבער פארצי די קישקעס, די חתונה וועט זיין סוף יאר, איך קויף מתנות, מ'וועט דיך מנחם אבל זיין. דארף נישט קיין מתנות, לאמיר חתונה האבן. ווען א בחור איז מתפלל בעט נישט אויף א שידוך, באשעפער געב מיך א שידוך, באשעפער געב מיך א שידוך, באשעפער איך וויל חתונה האבן, באשעפער איך וויל חתונה האבן, איך וויל חתונה האבן, איך וויל זיין א ערליכע איד, נאך א תפילה, נאך א תפילה, זאלסט וויסן אז יעדע תפילה קאונט, און אז דו וועסט נישט מתפלל זיין, קען זיין יכול להיות דו זיצט נאך דא נאך א גוטע פינף יאר, זיכער, ווי אלט ביסטו? נו? מער פון פינף, וואס פינף יאר? האסט נאך אכט יאר דא אין ישיבה, דו האסט דא בחורים פון פון דו האסט נאך אכט יאר דא אין ישיבה צו זיצן. איך האב געזאגט פאר דיין ברודער, האב געזאגט דו קענסט נאך רואיג דא זיצן אזוי יארן, בלייבן א חלק פון די ישיבה, יעדער וועט וויסן, יא ער בלייבט דא. וויין צום אייבערשטן, נאכדעם האב איך שוין געזען ווי ער וויינט יעדע שחרית, יעדע שמונה עשרה האט ער נאס געמאכט זיין סידור, און יעדע מאל האט ער זיך, האט ער געעפנט ארון קודש, האט ער אזוי געוויינט צום אייבערשטן. ווייל אז נישט ווער וועט רחמנות האבן אויף דיר? ווער וועט רחמנות האבן אויף דיר? איך זאל בעטן פאר דיר א גאנצן טאג? איך בעט פאר דיר, איך בעט פאר יעדע בחור באזונדער מיט זיין נאמען זאל טרעפן א שידוך, אבער דארפסט מתפלל זיין, בעט דעם אייבערשטן, בעט די אייבערשטער, וואס איז, ס'פאסט דיך נישט צו בעטן די אייבערשטער? יא, וואס זאגסטו, איים אקעי? ביסט צוויי מאל רחמנות יעצט. נא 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 איים אקעי, ביסט דריי מאל רחמנות יעצט. נא פרעג א בחור, ווייסט דער אייבערשטער העלפט טרעפן א שידוך. נא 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 שוין איך בין גוט. ביסט צוויי מאל רחמנות ביי מיר יעצט. ניין ניין טאקע, סיריעס, איים איים גוד. פינף מאל רחמנות, ביסט מיט מיר זאגסטו איים גוד. וואס מאכסטו מיך משוגע, דו שפילסט מיט מיר, וואס קענסט דאך עס אליינס זאגן. קענסט דאך עס אליינס זאגן, איך בעט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם, וואס זאל דא זיין טאטע, איך וויל זיין א וואוילער איד, איך וויל זיין א ערליכער איד. און אזוי איז מיט יעדן פרט און פרט, א מענטש דארף בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך איך וויל האבן גוטע חברים, ווייסט אסאך מאל קען מען טרעפן א שלעכטע חבר, וואס דער שלעכטער חבר נעמט אוועק דיין לעבן, אסאך מאל א וואוילע אינגערמאן האט א שטוב מיט קינדער, האט א ווייב, האט געלט, האט אלעס, איין שלעכטע חבר נעמט דיך אוועק דיין לעבן. רבי אברהם בן רבי נחמן האט געזאגט אז דער יצר הרע, ער וויל נישט א מענטש זאל זינדיגן, צונעמען זיין נשמה, זיין רוחניות, ער וויל אים אין דער ערד לייגן זיין גשמיות, ווייל לאמיר זיך אוועק שטעלן, לאמיר זיך גיין פארהערן, ווער האט דער לעבן? יא? ווער האט דער לעבן? נו זאג מיר, ווער האט דער לעבן? א חסידישע איד האט נישט קיין לעבן? א ערליכע איד, איינער וואס האלט תורה ומצוות האט נישט קיין לעבן? ווער האט דער לעבן? קען זיין יעצט ביסט א קליינער, ביסט א יונגסטער, ביסט א טינעידזשער, און ס'זעט אויס ווי ס'בליטשקעט און ס'בלאטשקעט אויפן גאס, אבער געב א קוק א מינוט, לאמיר זען א פערציג יעריגע, לאמיר זען א פערציג יעריגע מענטש וואס אן די תורה, לאמיר זען וויאזוי ער זעט אויס. ווייסט וואס, ברענג אהער א פופציג יעריגע מענטש אן די תורה. אפילו ברענג מיך אהער א איד וואס האט אפגעלאזט תורה און מצוות פון פופציג יאר, וויאזוי זעט ער אויס? וואס האט ער? נעם נעם א ערליכע איד וואס האט א ווייב מיט קינדער שוין מיט אייניקלעך, האט א שיינע א שיינע שיבה, הייבט אן גיין אויף שמחות און נאך שמחות און נאך שמחות, אייניקלעך און. די לעבן ענדיגט זיך שיין, שיינע לעבן הייבט אן, הייבט אן, הייבט אן, וואס האט מוהרא"ש געזאגט, ויחי יעקב בארץ מצרים שבע עשרה שנה, מען ווערט שוין, מען גייט דורך די די, מען קומט שוין צום סוף ימיו, שוין ויחי יעקב הייבט שוין אן צו לעבן, פארוואס? א מענטש האט א שיינע לעבן צום סוף, א מענטש אן תורה און מצוות וואס האסטו? וואס האסטו? וואס? ניין איך זאג עס ווייל זאלסט אכטונג געבן פון שלעכטע חברים, זאלסט נישט מיינען א שלעכטע חבר ער שמייכלט צו דיר אז דו קום איך וועל דיר געבן אביסל דאופ און וועסט האבן א גוטע לעבן, דאס וועט דיך נישט פרייליך מאכן, וועט דיך נישט פרייליך מאכן, ניין א דזשוינט וואס קען שוין זיין פון איין צי פון איין פון איין ביסעלע דראגס, ניין דו זאלסט וויסן אז ס'גייט זיך נישט דא סטאפן, ס'גייט זיך נישט דא סטאפן, יעדן טאג נעבעך פאלן אוועק נעבעך יונגע בחורים יונגע מיידלעך וואס וואס שטארבן פון דעם. נאר זיי האבן אויך אנגעפאנגען מיט א שלעכטע חבר, ניין, נאר אביסעלע, נאר אביסעלע. נו, אז דו ביסט טאקע אזוי פרייליך וואס דארפסטו עס האבן? אז דו ביסט טאקע אזוי פרייליך וואס דארפסטו, ביסטו נישט פרייליך. איך האב א בעסערע דזשוינט פאר דיר. א פרק משניות, איך זאג דיך צו וועסט דיך פילן גוט. איך זאג דיר צו וועסט דיך פילן גוט. זאג נעם א נעם א בחור, ער פילט זיך אזוי פיסט ביי זיך, נישט פיסט אין ענגליש, נו, אין אידיש איז דא א ווארט פיסט, ליידיג. פוסט און וויסט, תוהו ובוהו, פוסט און וויסט. זיין נשמה איז הונגעריג, ער דרייט זיך אין ישיבה, ער ווייסט נישט וואס ער איז אויפגעשטאנען, וואס ער איז געגאנגען אין ישיבה, וואס ער קומט אהיים. ער זאגט א פרק משניות, ער פילט, אה, איך האב עפעס געלערנט, איך האב עפעס געגעבן פאר מיין נשמה. ער זאגט אביסל חומש, אה! פארוואס בין איך אויפגעשטאנען? פארוואס בין איך געקומען אין ישיבה היינט אברהם דוד? ווייס איך האב געלערנט אביסל חומש, איך האב געזאגט אביסל משניות, איך האב געלערנט עפעס. אן לערנען, קומט און מען גייט און מען גייט און מען קומט, מען פילט זיך זייער ליידיג, מען פילט זיך טאקע ליידיג. און ס'קומט יעצט א נייע זמן, טייערע בחורים, מ'קען אנפאנגען א נייע וואך אין ישיבה, איז קודם נעמטס א חומש. האסט שוין מעביר סדרה געווען היינט פרשת לך לך שימי? יא? ווי האלטסטו? ביי שני, נח האסטו געענדיגט פון פאריגע וואך? מחיה, שוין. האסטו שוין, האסטו שוין פארדינט דא אין ישיבה. האסטו שוין פארדינט אין ישיבה. יענקי האסט אנגעפאנגען לך לך היינט? האסט געענדיגט נח? האסטו שוין פארדינט אין ישיבה. שוין. יצחק האסט אנגעפאנגען לך לך? האסט געענדיגט נח? האסטו שוין פארדינט אין ישיבה, מעגסט שוין געבן א שמייכל. יא, מעגסט געבן א שמייכל, וואס קען זיין? האסט שוין פארדינט אין ישיבה. הערשי האסט אנגעפאנגען לך לך? אדער סוף וואך? האסט געזען די תורה וואס שטייט אינדרויסן אויפן וואנט לך לך פון מוהרא"ש יצחק? געזען די שיינע ווארט וואס ער האט ארויפגעלייגט אינדרויסן לך לך? נו, וואס טייטש לך לך? שימי, וואס טייטש לך לך? וואס טייטש לך לך? איך הער נישט. צו הערן וואס טייטש לך לך? גיי פאר דיר, קוק אויף דיר, טראכט פון דיר, קוק נישט אויף א צווייטן, קוק נישט אויף יענעם. מען קען האבן א הערליכן לעבן אז ס'איז לך לך. ויאמר ה' אל אברם, דער אייבערשטער זאגט פאר יעדע איד, לך לך, גיי פאר דיר. אבער יענער, אקעי, יענער זאל גיין פאר זיך, איך גיי מיין וועג. אבער יענער, אבער יענער לאכט פון דיר, יענער זאל גיין זיין וועג, איך גיי, לך לך, איך גיי פאר מיר. א מענטש קוקט אויף זיך, ער האט א גוטע לעבן, א מענטש איז ביזי, וויאזוי גייט יענער קוקן אויף מיר, און וואס גייט יענער טראכטן אויף מיר, און יענער איז בעסער פון מיר, און יענער איז ערגער ווי מיר, איך קוק נישט אויף יענעם, איך קוק אויף מיר. אייבערשטער העלף מיר מ'זאל זוכה זיין צו לערנען און דאווענען און האבן א גוטע לעבן. מ'האט גערוקט די זייגער, מ'גייט דאווענען מעריב שוין יעצט, און איך בעט אלע בחורים זאלן יעצט דאווענען דא מעריב, ווייל שפעטער דאווענט מען נישט. יא, איך גיי קודם באלד, איך וועל שוין גיין באלד שומר שבת. אפשר איינמאל א וואך וועסטו אנקומען אהין, אבער דאס איז נישט דאווענען. עס איז נישט דאווענען, עס איז נישט גוט אפצושטופן דאווענען. דער רבי האט אמאל געזאגט, דאווענען איז אזוי גרויס, איינמאל מען שטופט עס אפ, דאווענט מען נישט. א מענטש שטייט אויף צופרי, איך דארף גיין אין באנק, איך דארף גיין אין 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 אין, אקעי, איך דארף פאררעכטן מיינע רעדלעך, איך דארף גיין טשעקן מיין קאר, איך דארף דאווענען. קודם גיי איך אין באנק, איך גיי א מינוט צום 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 מעקעניק, באלד גיי איך דאווענען, דו גייסט נישט דאווענען היינט, קודם לויף דאווענען, און נאכדעם גיי אלעס טון, קודם כל על פי הלכה טאר מען גארנישט טון פארן דאווענען, גארנישט טון פארן דאווענען, זאגט די שולחן ערוך, די ערשטע זאך דארף מען דאווענען, די גמרא זאגט אבא בנימין האט געזאגט, כל ימי הייתי מצטער על תפילתי שתהא סמוך למיטתי, פשוט ער האט געוואלט, ער האט געוואלט דאווענען גלייך ווען ער שטייט אויף, דער אייבערשטער העלפן מען זאל דאווענען שחרית מנחה מעריב חיים יצחק, נישט אפשטופן. נאך א קלייניקייט, איך בעט יעדע בחור ווער ס'קען גיין נאך געלט פאר די ישיבה און אריינברענגען אביסל, יעדן טאג אביסעלע גיי נאך געלט. קענסט אפרים גיין נאך געלט? אז דו וועסט גיין נאך געלט וועסטו האבן א געפיל פאר א צווייטע איד. די אלע וואס נישט אמאל געגאנגען נאך געלט בענצי, הערסט אמאל א מענטש זאגט גיי ארבעטען! ווייסט וואס ער זאגט עס? ער קיינמאל נישט געגאנגען נאך געלט אין זיין לעבן, ער ווייסט נישט וויאזוי מען פירט. ביסט אמאל געווען ביי די היטשעס און דו זעסט א מענטש שטעלט זיך אפ און ער פארט ווייטער ער מאכט ער מאכט זיך כאילו ער גייט נעמען היטשעס און ער פליט אוועק? ווייסט פארוואס ער טוט עס? ווייל ער מיינט עפעס אזא פאני זאך נעמען א היטש, ער האט קיינמאל נישט געשטאנען אינדרויסן און געווארט אויף א היטש ווען ס'רעגנט. ווען א מענטש גייט נאך געלט, ער פילט די פילינג פון א געלט גייער. ביסט שוין געגאנגען נאך געלט? יענקי, איינער האט דיך שוין פארשעמט? ביסט שוין געווארן פארשעמט פון גיין נאך געלט אזוי ווי קיינער מאכט זיך נישט וויסנדיג? גייט אמאל ארום א גאנצע חתונה זאל און קיינער קוקט נישט אויף דיר? שריי כאטשיג אויף מיר, לאז מיך אפ, גארנישט, זאג מיר כאטשיג גיי אוועק, גארנישט, כאילו מען זעט דיך נישט, שוין געפילט? סאו יעצט ווען דו גייסט זיצן ביי א חתונה זאל און זעסט א געלט גייער קומט, וויאזוי פילסטו פאר אים? וויאזוי פילסטו פאר אים? אפילו ביסט א בחור וועסטו אים אקעגן לויפן מיט א דאלער. יא? יענקי ביסט אמאל געגאנגען נאך געלט? ביסט אמאל פארשעמט געווארן פון גיין נאך געלט? יעצט ווען דו גייסט צו א חתונה, א משפחה חתונה, און דו זיצט ביי א טיש און דו זעסט ווי א געלט גייער קומט אריין, וואס טוסטו? וואס טראכסטו? וויאזוי פילסטו פאר אים? און דו הערסט נאך ווי איינער רופט זיך אן, דער געלט גייער איז דער? וואס פילסטו? דו נעמסט ארויס געלט און דו געסט, לויפסט, אפילו בין א בחור, ס'איז א פאליסי ביי חתונות אז א בחור גייט געבן נישט קיין געלט, גייט נישט צו בחורים, נאר אינגעלייט זענען מחויב מצוות צדקה, א בחור איז נישט מחויב מצוות צדקה, ביסט אמאל געגאנגען נאך געלט? ניין קיינמאל נישט? ביסט פארשעמט געווארן אמאל פון גיין נאך געלט? די אלע בחורים וואס גייען נאך געלט, די האבן א געפיל פאר א מענטש אין זייער לעבן. דו זעסט א געלט גייער חיים יצחק, האסטו א געפיל פאר אים? אזוי מענטשן זאגן, גיי ארבעטן! חתן כלה, וואס מיט חתן? חתן איז שוין געבוירן? דער מענטש איז נעבעך נישט שולדיג, ער האט קיינמאל פלעין נישט געגאנגען נאך געלט, ער ווייסט נישט ס'איז דא אזא פילינג ווי א מענטש פילט זיך ווי א שנארער און ער שטרעקט אויס די האנט און און ער ווארט אויף איינער זאל איינער זאל אים ענטפערן פלעין איך האב נישט, איינער זאל אים זאגן גלייב מיר ווען איך האב ווען וואלט איך דיר געגעבן, גיי ארבעטן! פארוואס זאגסטו עס? ווייל די מענטשן זענען קיינמאל נישט געגאנגען נאך געלט. דער הייליגער סאטמארער רבי האט געהאט א תקנה אין ישיבה, יעדע בחור וואס איז אין ישיבה מוז גיין נאך געלט. געקומען צו אים א גרויסע עושר, א טאטע פון א בחור, רבי, איך וויל נישט מיין זון זאל גיין נאך געלט. וויפיל געלט דארף דער רבי? איך לייג אראפ די גאנצע געלט אויפן טיש. האט דער רבי געזאגט, איך דארף נישט דיין געלט. איך וויל אז דיין בחור זאל גיין נאך געלט, און דער האט נישט פארשטאנען וואס דער רבי וויל, און דער רבי האט נישט געוואלט זאגן די טעם, ער האט איך האב א טעם, היינט פארשטייט מען שוין די טעם. היינט איז שוין ארויסגעקומען די גאנצע טעם. ווער געט געלט? פרעג א געלט גייער, ווי טיילט מען די מערסטע געלט? סאטמארע תלמידים. ווייל זיי זענען געגאנגען נאך געלט אלע יארן, האבן זיי א געפיל, זעען א ארעמע חתן קומט, קום, איך גיי ארום גיין מיט דיר ביי חתונה. איך קען דיך אפילו נישט, קום. זעט עפעס א איד אין בית מדרש א משולח, ווער כאפט אים אן און גייט ארום נאך געלט? קום. ווער? איינער וואס איז געגאנגען נאך געלט אלס בחור. וועגן דעם וויל איך יעדע בחור וואס לערנט אין ישיבה דארף גיין נאך געלט. פארשטאנען? כ'וויל יעדע בחור זאל גיין נאך געלט. אביסל. ווייסט וואס גייט געשען נאכדעם ליידער? גייט זיין א גרויסע עושר, אזא פילע עושר, און א געלט גייער וועט קומען צו דיר וועסטו נישט שרייען גיי ארבעטן אדער צוטרעטן, וועסט רחמנות האבן אויף אים. שטעל דיך פאר דו גייסט נישט נאך געלט אלס בחור, דו גייסט נאך געלט נאך די חתונה, האסט דיך געקענט הרג'ענען אוועקלייגן מענטשן. וואס קלאפסטו אויף מיין טיר? דו וואקסט אוועק פון דא אזוי וועסטו רחמנות האבן אויף א צווייטן. יא? ווער שטעלט זיך אפ געבן? איך פלעג כאפן היטשעס אלס בחור. פלעג מיר אייביג זאגן, פלעגט א שיינע קאר שטעלט זיך אפ, אזא שיינע אינגערמאן. פלעגט אייביג זאגן, ווייסט וואס איך שטעל מיך אפ? ווייל איך אלס בחור בין איך אויך דא געשטאנען. און איך פיל וואס א מענטש פילט פון כאפן א היטש. איך וויל האבן ערליכע אידן דא אין די קהילה. ווי דו ווייסט א איד קומט פון ארץ ישראל נאך געלט, קום, איך וועל דיר העלפן גיין נאך געלט. קום, איך וועל דיר צוזאמשטעלן פאר דיין חתונה געלט. איך וועל דיר העלפן. גיין דאווענען מעריב.